Hello everybody, this is Maddy Gamer. Welcome to more like Akusa Kimiwami 2. This is part 31, the last final thing we're gonna do in this game and wrap everything up. So we have more to go through to get to the last part to get to the game. So we are gonna continue this part. Like, subscribe my YouTube channel and let's go play some more. Like, I can't even want me to. God, I'm trying to beat this girl, man. Where's Kiri? Do you want to open? Man, I hope I beat this fucking girl, man. Holy fuck. I give her my heart up, man. We're not gonna introduce. We're gonna do that in another game, bro. Kabakura Grand Prix! Sky no Goro Majima desu! 果たして勝利の女神はかかってきなさい。負けらんねえな。宿命の最終決戦、ついにスタートや。さあ、ついにバトルのスタートや。いらっしゃいませ、お客さん。楽しいな。かわいいな。今日は盛り上がる。面白いね、君。ようこそ。まだ来たらいいですよね。ゴーシャイン、盛り上がれ。ゴーシャイン、盛り上がれ。トップや。盛り上がりましょう。本気でいくわ。ここでキララが仕掛けてきた。ゴーシャイン、大ピンチだ。またお待ちしております。ようこそ、ゴーシャイン。素敵だよ。お願いします。助けを求めてるみたいやな。店長のさりげないフォロー。失礼します。どうもです。ポーシャイ、売り上げが100万円突破。お客さん、助けを求めてるみたいやだが、キリュウちゃんがナイスサポートや。楽しんでいってください。よろしく。お願いします。いらっしゃいませ。また来ちゃったよ。お客さん、お会計ですね。延長で。ご延長ありがとうございます。かわいいな。お願いします。助けを求めてるみたいやな。店長のさりげないフォロー。失礼します。また来てくださいね。いらっしゃいませ。ピンと来ないな。ようこそ、当社員。盛り上がった。面白いです。素敵だよ。ここで1分が経過しました。今日は面白いですか。わいいな。当社員、フィーバータイムだ。お願いします。お会計ですね。延長で。ご延長ありがとうございます。ゴーシャイン、フィーバータイムだ。会計ですね。お会計ですね。ありがとうございました。また来てくださいね。ポーシャイン、ついに500万円突破や。ようこそ、ポーシャイン。どうも。外れかな。お願いします。いらっしゃいませ。どうもどうも。お客さん、お会計ですね。
願いします。君最高だよ。お会計ですね。いらっしゃいませ。お会計ですね。ありがとうございます。いらっしゃいませ。ようこそ、ご社員。チェンジとかないのかね。いらっしゃいませ。よろしくお願いします。ようこそ降車員。残り時間はあとわずかや。降車員フィーバータイムだ。ようこそ降車員。元気だよ。今日は楽しみましょうね。はい、いらっしゃいませ。まだ来たぞ。今日は最高だ。お待ちしておりました。本気で行くわ。キララの活躍で放射員にダメージ。乗り切ることはできるか。放射員売り上げが大台になったぜ。これは超お金持ちが。オーシャンティーはこれからだ。ありがとうございます。楽しいですね。オーシャン最高。たったんはどこのドイツへ。みんなよくやったな。Fuck you. Ah, finally, my storm. Well, winner is 4. Oh my god. Sublime 4 shining. Yay, we did it. Good job, everybody. Good job, everybody. Well, yeah, hell yeah. We did it. Oh my god, be honest, sir.I'm gonna be honest with myself, y'all. 100% I wanna go through this game, bro. 100% I wanna go through this game because I really like this fucking game. Well, we did it. Yeah. Yee! We did it, Kiri-san and Sanke-san. Yeah, we did it. It's thank you, you guys, too. And you too, Kiri-san. So, then, we did it great. And also, then, no grand champion born today.A job well done for shining. Yeah, we lost kicking. Yeah, doesn't matter, man. Doesn't matter. We win this game. You know, we go hard. We go full mode on this game. Kirsan. Kirsan. We deserve the legend, but it looks like it's also the same dream. Kirsan, you. Do you think so? Study after.Soul to the devil come far to no loss. Kaika-san, it's time to come clean. Why you be pushing yourself on us? Why you take this like this? Remember the time when you earned a look at serious time, but
I put customer first. Oh my, guys, I come through all my mission. Finally, get this done. Sometimes the darkness pass is most difficult on here. What do you mean? Anytime I show a fooling mistake and my friend made sudden mistake, baby. Finally, the subtle by this also up here. Be careful, success. Guys end up like me and the bar is cold and flashing and independent. Folks, that's not possible. Not possible for me. Huh? Well, you're right. Hit time to put the dancers there. If the present took easy, the risk out and for them. Even because I tend some of the shame. Guys, I fucking did it, man. Oh my god. Oh my god, I'm crying right now. I fucking did it, man. It took me 1 hour to beat this. You're gonna see a lot of stuff on yo, man. It took me a year to get this done. The powerful shame it said on here. But don't never, because coming on front of the work of my girl's stuff. Too proud. I own a lot of this job, shut up. Kimiwami 2. I did it, bro. I fucking did it, man. I'm crying right now. You don't know. It took me a minute. It took me four. It took me years to get this done, bro. Right then. Girls. Solid dream. I think I can talk through it. Man, fuck. This guy's so stupid. Why are you getting mad, bro? Bro, come on, man. It's the same. Oh my god. I hope I don't do this. Accuse of 3, bro. On my end, person said. Be back, chance to tear it down. So, left forward. Person said, left, still, one blue, head over, false grass. Different. Just bring it. Yeah, get the fuck out of here, man. I beat your fucking ass. Get the fuck. That's so cool thing you said, even. You're not calling me cool. It's exology. Yeah, the same. Really, said Cookie Son. Yeah, it's. Alright, yeah, pretty badass, Kiki Son. Well, one more, folks, back home. Full shining is the new Grand Champion. Oh my god, I fucking did it, man. I had to level up my girls them up.
I fucking did it. This guy was a solo, you know, just being total suit burners of the arrest for the crime is something. Yeah, I fucking did it. I fucking did it. I fucking did it. Best part, I love Akiza Kimi Wami 2, bitches. I fucking finished all my. I'm the best YouTuber, right? I'm the best YouTuber, okay? You get arrested. You got arrested for crime incoming. Fucking idiot. I was a fucking douchebag. You cheat. You know? Yeah. Nothing even sexier than this. Just like Chris said, there's always someone looking for the quad the way it went. Sure. Really, there is some. I'm so high off the fight for my club. Yeah. You fight and you love too much. Yeah! Bitches! We did it! Yes! Yeah, welcome to Bound to Ready for Grand Fingers Chance, right? You are always taking a long makeup dear son. Huh? Me? I think I'm not having makeup too much to look at. This is not big, so. See, you two are the advance of the long for me. Yeah, this. I fucking did it, bro! I fucking did it! Believe me, this is why I love this game, bro. I play this game, I want to go 100% into this game. I go 100% into this game. Hey, take a song. Okay. You can just murder people, but it's got this chance. Come on, guys, let's sit together, and we going open. Save for this game. I fucking did it. All is set. Took me up 1 minute to get this fucking done, bro. Fuck me. Man, I love this fucking game. Even advanced, like, also 80% of legend. No more. I think you are still wearing the same clothes. I'm ladies, gentlemen, welcome to Grand Force. Today begin Fox Boxing New Grand Champion. Knockout is the end of the story. Oh, look at these girls, yo! Man, my babies, man! I train you girls! This is all teamwork. Okay, I train all these babies, okay? From day one, I wanna play this game and say I'm gonna go 100% in this fucking game. I fucking did it, bro. This is for social. Keep everybody ready. Let's go out here and also today. Hey. Yeah. The man with help in the plan. I'm going out. Hi. Sure thing. Hey. I'm ready. He used all these fucking girls to cheat, and then we got some random people ready for this. Just another gay person. First customer, we love. Yeah, they're gonna fucking do it. Yeah, if you guys don't record, if I wanna record this stuff, I'll return this stuff. Oh, good idea. You're right. So curious, huh? Yeah. Yes, Kiri on my con. Let's begin. One, two, three. Oh, shiny. I fucking love this game from fucking day one. I'm gonna tell you, from day one. I fucking, from December 2022, I played this game. I finished the first game. This took me a fucking year to get everything done. I did everything. Mark Sakiri, help bar, grind off camera,
took me many, many time to get this done. This is why I want to go 100% on this game, y'all, and get max everything. I did it. I did it, guys. I did it for you, for my viewer, for my audio out there. Please subscribe my YouTube channel. No. For shining. That's the best game ever. Yeah, legend. Okay, we are gonna talk to more. We're gonna talk to what's her name. Here, you become a legend, man. You become a legend. My god, I fucking wanna go 100% in this game. Nah, daddy, carry good back out, back in. Sorry, I fucking did it. So, what's this? Wonder if Shukuro got this, the special at the water. I'm complaining for hope she did it. Yeah! Took me a long time to grind up. Took me years. What's the rocket? First place, bro. Fucking first place. Just chose a war. Shuko. Yeah, she did great, Shuko. Story. Fuck, I got more to go, guys. The game is not done yet. I keep going. I'm keep pushing myself. I got one more to keep going. I got both the side quests. So we are gonna do some. There's no more. Here, do you want to open? Ready, did our story? Here, son. Hello. We got more of these girls. So these versus, yeah, there's one more and then the other one. Hey, it's you, Kirsan. Good to see you. Do you want to grab something to bite? Should eat something. Okay. Psychos know this, yeah. I love this game, bro. Yeah, I should get something to eat. Good. Yeah, sure. Good thing. Eat nice to be better. Oh, yeah. Let's go eat. No, pretty. No, there's a bug. Pretty sure first thing really get to eat on Facebook. Yeah, I guess so. You can keep starting, you can eat. Maybe if you chose to come here, don't come to the party. Love with me. Yeah, don't know about this. Easy, okay? Took me. あまり想像がつかないな。そうですか？ごくごく普通の女の子ですよ。じゃあ休みの日は何をしていることが多いんだ？そうですね、お家でアイドルの DVD を見てることが多いかも。
アイドルが好きなのか。はい、ユはアイドル大好きなんですよ。アイドルが好きなのは男だけかと思っていたが、女のファンもいるのか。もちろん、最近女の子のアイドルファンがすっごい増えてるんですよ。可愛い女の子たちが一生懸命歌って踊ってるのを見てると元気をもらえるんですよね。そういうもんなのか。はい、キリュウさんにもおすすめですよ。あ、今度貸しましょうか。そこまで言うなら、ぜひ借りてみよう。わあ、本当ですか？ああ、ユアのことをもっと知るきっかけになるかもしれないしな。キリュウさん、ありがとう。ユア、キリュウさんのその気持ち、嬉しいな。ますますお仕事も頑張っちゃおっと。よろしく頼むぜ。それにしてもユアがそこまでアイドルが好きだったとはな。まあユア自身元アイドルだし、だから気になるってとこもあります。そういえばそんな話を聞いた気がする。本当にアイドルだったのか。本当ですってば。こう見えて結構人気だったんですよ。そうなのか。それはすごいな。だが、人気があったんならどうして辞めたんだ？どうしてだと思います？キャバクラの方が合っていたからか？正解！すごい、キリュウさん！ユアのこと何でも分かってるんだね。ユア検定3級をあげます。それはいらん。で、きっかけは何だったんだ？実はアイドルってトップアイドルは別だけど、そんなにお給料がいいわけじゃないんです。だから生活費欲しさにバイトのつもりで始めたのがキャバに入るきっかけです。そうしたらなんか私すっごいやってたみたいで、すぐにお店のエースになっちゃったんです。アイドルは昔からの夢だったけど、自分のいるべき場所はここなんだなって。それが辞めた理由かな。私に合ってる場所はキャバクラだと思ったんです。そうか。キャバクラで輝くのも誰にでもできるもんじゃねえ。ユアがキャバクラ選んでよかったと思えるんなら、それが正解なんじゃねえか。うん、ユアは間違ってなかったと思うよ。おかげでキリュウさんにも出会えたしね。うまいな。やはりキャバ嬢はユアに合っているんだな。あまり想像できないんだが、アイドルってのは普段どんなことをするんだ？いろいろあるけど、基本は歌とダンスですね。ライブしたりレッスンしたりって感じです。それ以外だと握手会とかファンの皆さんとの交流イベントみたいなものがありますね。ほう、握手会か。確かにファンは嬉しいかもな。すっごい好評でしたよ。あとはグラビアとかかな。グラビア。はい、可愛いビキニとか着れるんですよね。結構セクシーなのもあったな。セクシービキニ。キリュウさん、
いや、すまん。だが、どれもファンにとっては魅力的だな。似たようなことをやれば、うちの客たちも喜ぶもんがあるかもしれないな。確かにそうですね。フォーシャインでやるとしたら何をやろう。ユアのステージイベントを入れるなんてどうだ。キャー、それいいですね。ユア、頑張って歌って踊っちゃおう。店も華やかになるし、ユアの力や経験をしっかり活用できた方がいいからな。いろいろと面白いことをやっていこうぜ。はい。キリュウさんってやり手。ユア、歌に踊りに接客に頑張るね。しかし最近のアイドルってのはいろいろやるんだな。俺の時代とは違うぜ。キリュウさんの頃のアイドルってどんな感じだったんですか？今みたいに大勢のグループってのはあまり多くなかったな。それに直接会えるような機会なんてほとんどなかった気がするぜ。へえ、そうなんですか。キリュウさんも青春時代好きなアイドルとかいたんですか？確かに好きなアイドルはいたな。そうなんですか？誰ですか？誰ですか？まあ、国民的人気のあったアイドルさ。そこまで入れ込むことはなかったかな。へえ、キリュウさんにもそういう時代があったんですね。やっぱりキリュウさんも人間だったんですね。おいおい、俺をどんな風に見てたんだ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。お客さん。そうなんですか。かわいいな。盛り上がりましょう。ようこそ。フォーシャイン。フォーシャイン。50万円突破や。はじめまして、カナです。タイプだよ君。助けを求めてるみたいやが、キリュウちゃんがナイスサポートや。失礼します。フォーシャイン、売り上げが100万円突破。助けを求めてるみたい。
which one this? Hey, yaga!助けを求めてるみたいやが、ケリューちゃんがナイスサポートや。失礼します。ごゆっくりどうぞ。店長のさりげないフォロー。失礼します。ごゆっくりどうぞ。お願いします。助けを求めてるみたいやが、ケリューちゃんがナイスサポートや。失礼します。ごゆっくりどうぞ。お願いします。お会計ですね。ご延長ありがとうございます。お会計ですね。ご延長ありがとうございます。お会計です。延長で。ご延長ありがとうございます。お会計です。延長で。ご延長ありがとうございます。お願いします。助けを求めてるみたいやが。店長のさりげないフォロー。失礼します。ごゆっくりどうぞ。ゴーシェイン、フィーバータイムだ。お会計ですね。ありがとうございました。1分経過。ここからどうなるにゃ。いらっしゃいませ、ま、お客さん。盛り上がってきた。お会計ですね。わかるわかる、また来てくださいね。はじめまして、アイカだよ。どうも。ようこそ、ボーシャイン。盛り上がってきたわ。すみません。ボーシャイン、ついに500万円突破や。いいじゃないか。ボーシャイン、売り上げがすごい。お会計ですね。会計ですね。ゴーシェイン、フィーバータイムだ。またお待ちしております。お会計ですね。またお待ちしております。お会計ですね。ありがとうございます。最高や。いらっしゃいませ。あんまりだな。いらっしゃいませ、お客さん。すみません。いらっしゃいませ。ようこそ。よろしく頼みます。ごめんなさい。
ララと申します。楽しみましょう。楽しませて。いらっしゃいませ。お客さん、お会計ですね。2分経過。最後まで油断はしていけへんで。はじめまして、ユキです。楽しんでいってください。今行くか。ようこそ、ソーシャイン。なるほど。素敵だよ。今日は盛り上がろう。楽しませてくれよ。お願いします。お会計ですね。残り時間わずか。パーとかけるや。いらっしゃいませ、お客さん。そうなのね。かわいいね。はじめまして、ヨアです。よろしくお願いします。お願いします。お会計ですね。ありがとうございました。お願いします。お願いします。お会計ですね。お会計ですね。ありがとうございました。ありがとうございました。待て、これは超お金持ちがオーシャインに降臨や。行くぜ。パーティーはこれからだ。ありがとうございます。楽しいですね。フォーシャイン、最高だったね。おー、ラスアストヒアマン。Let's go do her. Hey, good to see you, Kirisan.Are you busy? Yeah, why do you ask? I want to grab something to bite again. Another complication with you, you said? Sure, good, let's eat. Ah, yeah. There's so much to eat, bro. So shiny, while you eat, are you fine here?Oh yes, it's great. I'm out of the front of it. This thing started after me for such a great feeling. Good to hear to see hopefully keep it in the water here. I agree. Now, let's ready to eat. Kiryu-san, Osaka のお客さんってアグレッシブな人が多いんですかね?どうかしたのか。前の店の時よりも積極的な方が多くって、この前も何もない日にプレゼントくれたりとか。ほう。だがそのくらい他の店でもありそうだが。それがそのプレゼント、なんと車だったんです。おお、車だと。はい、さすがに慌てちゃいましたね。I don't want to say the wrong question, yo, but you know, I really like this, like how they do this in this game, bro. But I really like Akiza Kimiwami too, man. This game took me years to get everything done, man, you know?
車をプレゼントなんてなかなかできるもんじゃない。それだけユアは愛されてるってことさ。そうですね。あ、もちろん車はお返ししましたけどね。でも嬉しいけど悪いなって気もしちゃって、こんなことまでしなくても愛は伝わってるのにって。ならそれを言ってやればいいさ。客からの気持ちが一番嬉しいのと同じように、ユアからの気持ちが客も一番嬉しいはずさ。キリュウさん、確かにそうですね。ユア、感謝の気持ちをもっと伝えようっと。うん。ああ、きっとみんな喜ぶさ。しかしユアはモテるみたいだな。言い寄ってくる客の中に気になる奴はいないのか。みんないい人ですけど、恋愛対象に思える人はいないかな。ユアの理想が高すぎなのかな。どんなタイプがいいんだ。強いて言うなら、かっこよくて、優しくて、強くて、お金持ちで、白馬に乗ってる王子様かな。目の前にユアの理想の男がいるぜ。え、キリュウさん、白馬に乗られたりするんですか。あ、いや、それはまだだ。そっか、残念です。それ以外の項目は完璧なんですけどね、キリュウさんは。そんなに白馬の項目が大事とはな。でも、キリュウさんが白馬に乗ってくれれば、完璧にユアの理想の人ですよ。ほう、白馬か。どこかで探して乗ってみるか。頑張って乗りこなしてくださいね、王子様。しかし、客からの人気もかなりのもんだ。やはりユアは、キャバ嬢としての才能があるんだろう。自分でも合ってるなぁとは思います。でも才能があるかっていうとどうだろう。どうしてそう思うんだ。だってユアボンミスが多いんですよ。ドジっ子だし、細かい失敗も今もたくさんしてます。特に困ってるのはお客さんの名前をよく間違えちゃうことなんですよね。間違える？うん、キリュウさんも最初はキリナマさんだと思ってたし、ソウテンボリもアオテンボリって呼んでたし。ユア、そんなところも含めてお前の魅力だと思うぜ。ドジっ子が好きな男も多いからな。キリュウさん、ありがとうございます。でも人によっては失礼に思う人もいると思うし、ミスは減らしていきたいな。ああ、ユアが気になるなら勉強してみてもいいかもな。手伝うぜ。本当ですか。じゃあその時は家庭教師お願いしますね。ん？あれあれあれ？どうかしたのか。早速ですけど、この漢字読めないな。仕方ないな、ユアは。どれ、俺が教えてやろう。うわ、ありがとうございます。これなんですけど。
この文字か。うん、お寿司屋さんって難しい漢字が多くって、ゆわってダメな子だな。この文字は、これはブリだ。へえ、そうなんですか。キリュウさんすごい天才。まあこの程度は朝飯前さ。ユアブリのお寿司大好きなんだ、頼もうっと。おう、頼め頼め。キリュウさんは何でも知ってるんだな。これからもユアにいろいろなこと教えてくださいね。ああ、何でも教えてやるぜ。Oh my god, this game is so fucking fun. Well, it's been a while. We should have upped that thing. Today it was really fun. This time, but we got to change the plan. Let's do this again. So good. See you later. Goodbye. I think no more chance. いらっしゃいませ、お客様。いらっしゃいませ。ようこそ、当社に。はじめまして、アイカだよ。どうも。いらっしゃいませ。よろしく頼むよ。素敵ですね。ごめんなさい。50万円突破や。いらっしゃいませ。すごいタイプだよ。お願いします。助けを求めてるみたいやが、当社員売り上げが100万円突破。お、助けを求めてるみたいやが、キリュウちゃんがナイスサポートや。ごゆっくりどうぞ。お、助けを求めてるみたいやが、キリュウちゃんがナイスサポートや。キリュウちゃんがナイスサポートや。失礼します。ごゆっくりどうぞ。助けを求めてるみたいやが、キリュウちゃんがナイスサポートや。お願いします。お会計です。延長で。ご延長ありがとうございます。お会計ですね。お会計ですね。延長で。ご延長ありがとうございます。お会計ですね。延長で。ご延長ありがとうございます。お願いしております。助けを求めてるみたいやが、キリュウちゃんがナイスサポートや。よう、何やら様子がおかしいで。いや、そういった行為はご遠慮ください。解決したで。すみません。
分経過。ここからどうなるんや。お会計ですね。延長で。ご延長ありがとうございます。フォーシャインフィーバータイムだ。皆様今宵は素敵ポップチャンピン騒ぎましょう。ショーショーショついに500万円突破や。フォーシャイン売り上げがすごいで。お会計ですね。お願いします。ありがとうございます。フォーシャイン売り上げが大台に立ったぜ。働きもんやな。お会計ですね。フォーシャインフィーバータイムだ。いらっしゃいませ。楽しい。素敵だよ。お願い。楽しみましょうね。よろしく。いらっしゃいませ。楽しく行こう。お会計ですね。お願いします。お会計ですね。よろしくお願いします。お会計ですね。ようこそ。フォーシャイン。よろしくお願いしますね。2分経過。いらっしゃいませ。最後まで油断はできへんでしたよ。お待ちしてます。よろしく。小雪です。今日楽しみましょう。ようこそフォーシャイン。盛り上がってきたわ。よろしくお願いします。いい。ようこそフォーシャイン。よろしく。よろしく。よろしく。おっと、何かあったんかい。いいねいいね。女の子も困っています。桐生店長がトラブルをズバッと解決したで。残り時間はあとわずかや。お願いします。お会計ですね。延長で頼む。ご延長ありがとうございます。フォーシャインフィーバータイムだ。お願いします。お会計ですね。お願いします。助けを求めてるみたいやが。店長のさりげないフォロー。失礼します。ごゆっくりどうぞ。お願いします。お会計ですね。いかにもお金持ちな客がご来店。行くぜ。パーティーはこれからだ。いいですね。さすがです。楽しいですね。ありがとうございます。楽しいですね。
handle Keiko next. Happy to see you, Kirisan. You'll feel today. Yeah, why do you need something? Just something with the charm and magic. Let's go somewhere together. Shoot, expert, invite. Sure, good thing. Let's go somewhere to talk. Yeah. I'm so happy you come here. Hopefully see who do you talk today, Kira. Today is there something to special want to ask me. Well, before we do this. Just off the tongue question, better be ready. Hell yeah, ask anyways. So exciting. Kiryu-san, ちょっと相談してもいいですか？もちろんだ。どうかしたのか？実は最近、いつも人に見られてる感じがして。何？ストーカーとかか。はじめはユアもそうかと思ったんですけど、実はパパラッチみたいなんです。パパラッチ？芸能人のプライベートとかを取って売る連中か。はい、ユアがキャバ嬢やってることを記事にするんですかね。そうか、ユアはアイドルだったし記事のネタにされるかもしれないな。別に記事になることは構わないんですけど、好き勝手取られて書かれるのは嫌だな。俺が守ってやる。え？キリュウさんが？ああ、ユアを勝手に取ってネタにするなんて、店長として放ってはおけない。それに世の中には危険なやつも多い。ユアに何かあったら困るからな。キリュウさん、ありがとうございます。実はちょっと怖かったんです。キリュウさんがいてくれるなら安心だな。しかしパパラッチに追われるなんて、ユアはかなり有名なアイドルだったんだな。そんな有名でもないよ。そこそこだよ。まあでも無名ってわけではなかったかな。だったらアイドル時代のファンも店に来てくれたりするのか？うん、昔から応援してくれてる人は今もお客さんで会いに来てくれるよ。特にユアが人気なかった頃から応援してくれてる人はすごく大事にしてるんだ。その人たちの気持ちを裏切らないようにしないとな。そうですね、それはユアも思ってます。ずっと支えてくれた人たちにどうやったら恩返しできるのかなとか。そういうファンを思う気持ちがユアの人気の秘訣なのかもしれないな。そうかな。これからもずっとファンの人が支えていたくなるような、そんな存在でいれたらいいな。ユアならきっとなれるさ。アイドルからキャバ嬢になったが、ユアは将来どうなりたいとか夢はあるのか？夢ですか？ベタベタですけど、可愛いお嫁さんかな。ほう、結婚願望はあるんだな。ありまくりですよ。白馬に乗ったいい人がいたら結婚したいな。
ユはすっごい尽くすタイプだと思うんです。旦那さんの希望に何でも応えちゃうんだ。何でも、あ、参考までに聞きたいんですけど、キリュウさんがユアと結婚するとしたら、キリュウさんはユアに何してほしいですか？Meg, what do you want to not make a good life here? Yeah? うまい料理を作ってほしいな。料理ですか？お安い御用ですよ。ユアシェフにお任せくださいな。おお、料理うまいのか。得意料理は何だ？得意料理はラーメンですね。おお、月曜は醤油、火曜は塩、水曜は味噌、木曜はまた醤油でいいや。うん、毎日作れそうだから安心して結婚してね、キリュウさん。おお、毎日ラーメンか。しかし前の店でエースだったユアがうちに来てくれて本当によかった。ユアも放射院に入れてよかったって思ってます。本当か？うん、ユア放射院大好き。おお、放射院のどんなところが好きなんだ？店長さんなんですから当ててみてくださいよ。いいだろう。そうだな、客を大事にするところか。正解。キリュウさんよくわかりましたね。すごい。ユア検定一級を与えます。ありがとな。前のお店は高級店でお金持ちの人以外は入っちゃいけないって感じだったんです。だからアイドル時代のファンの人の中にはお店に入れない人もいて。なるほど、うちは誰でも受け入れるからな。うん、どんなお客さんもユアは大事にしたいから。だからこのお店は合ってるなって思うの。客思いのユアらしい回答だ。今はアイドルじゃないけど、お客さんにとってアイドルみたいな存在ではいたいなって思うの。アイドルはお客さんに夢を与えるもの。だからユアはこれからもお客さんをたくさん幸せにしてキャバ界のアイドルになるんだ。もう立派なアイドルだと思うぜ。キリュウさん、マン、キリュウカズマ。Guess Saba, it's time that we should up go get going. Agree. Today was a lot of fun, Kiri. I'm so glad that after trying to talk to you. Me too. You are really about burning my day. Anyway, see you around. Yeah, bye. And I think this one is a side quest, so we have to do the side quest now.Max everybody up, man. Holy fuck, bro. We got this.いらっしゃいませ、お客様。いらっしゃいませ。
ようこそ。また来たよ。放射線。盛り上がってきたわ。盛り上がっ。いらっしゃいませ。また来た。盛り上がってきた。素敵だよ。よろしくお願いします。いまいち。ようこそ。放射線。放射線。かわいい。あ、助けを求めてるみたいんやが。あ、助けを求めてるみたいんやが。失礼します。店長のさりげないフォロー。はじめまして、どうも、アイカだよ。I think we, because in IQs like Kimiwami, we put something in Kimiwami Wanyo, but Kimiwami is like, no, fuck away, I put the minigame in there because it's a remake. Porsche! Uriyage ga 100万円突破! Oh? 助けを求めてるみたいんやが? Kiryu-chan がナイスサポートや! 失礼します。ごゆっくりどうぞ。お願いします。お会計です。延長で。ご延長ありがとうございます。お会計です。延長で。ご延長。ありがとうございます。お会計です。ご延長ありがとうございます。なんやら様子がおかしいで。ええ加減にせ。ひどい。キリュウ店長トラブル解決できず。何やっとんねん。ありがとうございました。お願いします。お会計ですね。いらっしゃいませ。よろしく頼むよ。ここで1分が経過しました。最高や。よろしくお願いします。すごいタイプだよ。ようこそ。また来てくれよ。盛り上がってきた。素敵だよ。お待ちしておりました。偉人じゃないか。お会計ですね。フォーシャイン、フィーバータイムだ。今日はありがとうね。いらっしゃいませ。どうもどうも。お客さん、盛り上がってきた。かわいいね。最高や。今日は盛り上がろう。別人さんやな。フォーシャイン、ついに500万円突破や。お会計ですね。お会計ですね。お会計ですね。またお待たせしました。フォーシャイン、フィーバータイムだ。そうなの？してました。あんまりだな。いらっしゃいますか。楽しくいこうよ。すごいじゃん。かわいいな。フォーシャインの売り上げが絶好調や。やるやないか。いらっしゃいませ。助けを求めてるみたいんやが、はいはい、キリュウちゃんがナイスサポートや。失礼します。ようこそ。また来てくれよ。盛り上がってきたわ。お会計ですね。はじめまして、イララです。よろしくお願いします。いらっしゃいませ。よろしくお願いします。最高だ。ここで2分が経過。タイプだよ君。フォーシャイン、売り上げが大台になったぜ。みんな働きもんやな。お願い。
お会計ですね。また来てね。いらっしゃいませ。また来ちゃったよ。どうも、失礼しました。よろしく。かわいいじゃないか。残り時間はあとわずかや。お願いします。お会計ですが、ご延長ありがとうございます。フォーシェイフィーバータイムだ。お願いします。お会計ですね。またお待ちしております。フォーシェイ売り上げがものすごいことに。ありがとう。行くぜ。パーティーはこれからだ。超お金持ちがオーシャンに降臨や。ありがとうございます。楽しいですね。やいばっぴゃり。Side quest, not a sub story. Alright, then. Alright. Do you know I told you that the brother called me after we need to stay past a couple of days? Yep, it's true. I'm a sub story. Yes. Oh,
Yeah, he was watching you. Yeah, because somebody watching with the camera, not people. Come on, this boy. Let's do the end with this. Dude, don't fuck around. Yeah, who the hell are you? One more fun with that. Just to help a lot from the match. Yeah. Bro, we do so much today, bro. Thank you again for having me today. Thank you for having me. Beat. Yeah, we don't want to say this guy will be good about it. Speak of the truth. I'm not saying that. Why you? So do you give me a camera?
何があろうと言わば。Eerie, man. I got one more to go. Two more to go. Two more to go. Yeah. I know this is the last one. I think it's the last one.Okay, I'm trying to wrap everything up in this part, guys. Trying to show. Oh, Kiri-san. Hello. I'm all going. Fine. But now would be better if you took me out to the game. You on it. Excellent, Kiri-san. Of course. Before we do this.After that. So, I'm really into going to love Susu. Really, it's looking hard there. Looking hard there.どうだ、フォーシャインには慣れてきたか。まあ私の方はそれなりにね。でも周りの子はまだ慣れてないんじゃないかな。どういうことだ。なんだか私にまだ遠慮してるところがあると思うの。ほら、周りの子よりも私は年上ってこともあるし、どう絡んでいいのかわからないんじゃないかしら。確かに伝説のキャバ嬢といきなり一緒になったら距離感をつかむのが難しいかもな。でもそういうの好きじゃないのよね。どうしたら普通に接してくれるかしら。I don't know, man. I'm thinking because
キララから歩み寄ってみるのはどうだ。私から？ああ、やはりキララみたいな伝説のキャストにいきなり話しかけるのはハードルが高い。逆にキララから話しかけてもらえたらみんな喜ぶと思うぜ。自分からか。確かにそうかもね。もしかしたら私自然と話しかけるなオーラが出ちゃってるのかもしれない。あんまりキャラじゃないけど試しに自分から声かけてみるわ。ありがとう店長。しかし年の離れた人と砕けた関係を作るってのは誰であれ難しいもんだよな。キリュウさんもそういう経験あるんだ。ああ昔いた組織ではいろいろあったぜ。まあ俺はその組織では年下の部類だったかな。かなり上下関係が厳しい組織だったが冗談を言ったりして和ませてくれる先輩はありがたかったし助けられたな。冗談か。私もダジャレでも言ってみようかしら。いいんじゃないか。でもダジャレなんて全然言ったことないし何かとっておきのダジャレとかあったら教えてよ。とっておきのダジャレか。布団が吹っ飛んだ。うわ。ふんじゃないわよ。超定番じゃない。それくらいなら私も言えるし。今日は朝食ないの？朝食とか、町内会長は町内会長とか。おお、面白いじゃないか。え、そう？ああ、キララはダジャレも一流だ。それを言えば、みんな笑顔になるさ。キリュウさんの笑いのセンスは当てにならないけど。なら、騙されたと思って、一度行ってみようかな。ああ、俺の布団が吹っ飛んだもん。使ってくれて構わないぜ。それは遠慮しとく。そういえば、キララは趣味とかはあるのか。趣味？ああ、趣味の話でもすれば盛り上がりやすいんじゃないかと思ってな。趣味はいろいろあるけど、そうね。最近はギャンブルに興味があって。ギャンブル？うん。この前初めてやってみたんだけど、レースの予想が的中してすごい嬉しかったの。それまではあまりやってこなかったんだけど、あれはハマっちゃうのもわかるなって思った。私もハマりすぎて散財しないように注意しなきゃって思ってるんだけど。はあ。キララがハマったギャンブルってのは。恋愛か？え？どういうこと？いや、人間にとって最大のギャンブルは恋愛なのかもしれねえと思ってな。キリュウさん、意外と詩人なのね。普通に競馬ですよ。うん、普通に競馬か。お馬さんも可愛いし、競馬場っていいですね。いつかキリュウさんも一緒に行きましょう。そうだな、考えておこう。約束ですよ。しかしキララが競馬が好きとは意外だな。そう？とっても奥深くて面白いですよ、競馬。かけ方によって人間性が出るところとかも面白いなって思うポイントかな。人間性？うん、大穴をつくか本命にすがるか、複数にかけるか一つに絞るか、どういうかけ方をするかにその人の性格とか本性が結構出るのよね。ほう、なるほどな。
キララはどういうかけ方をするんだ。私はお金というよりは夢を買いたい感じだから、大穴とかオッズの高い馬に絞ることが多いかな。キリュウさんは競馬をやるとしたらどんなかけ方をすると思う？俺は大穴一筋だ。キリュウさんも私と一緒ですね。ああ、小銭を稼ぐよりも一攫千金を狙う、そういう男でありたいからな。男らしい。キリュウさんと私性格的に合うかもしれませんね。そうかもしれないな。Episode. Hope you guys gonna subscribe. Gonna do the main after this. Gonna do the main story and a bunch of stuff. Cause I think we're done here. I don't wanna go here fire. So thank you. Subscribe and see you in the next episode of Akiza Kimomi Part 31 and then Part 32 and Part 33 coming up soon. Subscribe.